Herzlich willkommen und Servus, Grüezi und Hallo. Und diesmal passt es auch. Normalerweise begrüße ich ja als Bonner Bub immer die Leute so auf meinem Kanal, obwohl ich nicht aus München komme. Aber heute bin ich in München und zwar findet hier heute am Odeonsplatz in München etwas Sensationelles statt. Und zwar, der Wegbegleiter war Tesla und jetzt kommt der High-End-Anbieter LUCID auf den europäischen Markt und startet in München hier am Odeonsplatz. Und hier war gestern schon Presseevent, heute geladene Gäste. Ihr seht es, der erste LUCID auf deutschen Straßen. Das Fahrzeug ist hier eben schon rumgefahren, jetzt gerade kriegt es wieder ein kalifornisches Kennzeichen. Auch interessant, ich weiß nicht, ob die eben hier mit dem gleichen Kennzeichen rumgefahren sind. Die Creme de la Creme von LUCID, die Führungsetage ist da. Ob wir den Peter Rawlinson heute hier sehen, bleibt abzuwarten. So Leute, was soll ich euch sagen? Ein wunderschönes Auto, tipptopp verarbeitet. Das ist eine amerikanische Version, das heißt amerikanischer Ladestecker dran. Das Auto darf aber trotzdem fahren und wir haben hier auch andere Prominente, wie zum Beispiel hier den kleinen schlanken Mann, den der eine oder andere hier auch schon kennt. Auch frisch eingetroffen aus dem nördlichen Bereich. Moin! So, wir haben eben schon ein paar schöne Aufnahmen im Innenraum aufgenommen und die werden wir euch dann gleich auch präsentieren. Und nachdem wir euch die ganzen Bilder hier gezeigt haben, zeige ich euch dann noch exklusive Videos von Zack und Jeff. Zack ist Vice President Sales and Service und Jeff ist Vice President for Marketing. Und wir sind sehr dankbar, dass wir die Möglichkeit hatten, hier sehr exklusive Interviews zu führen. Vielen Dank an Dirk von Voltfever für die Kooperation und für das Moderieren dann mit den entsprechenden Personen. Und jetzt schauen wir uns mal die Bilder an und ich erzähle euch noch mal ein bisschen was zu dem LUCID AIR, für die, die es noch nicht wissen. Starten wird das Fahrzeug in der Dream Edition, die gibt es dann einmal in der P, in der Performance-Variante und einmal in der R, in der Range-Variante. Das Ganze soll um die 218.000 Euro kosten. Das ist natürlich nicht für jeden Geldbeutel etwas, aber LUCID ist quasi angetreten, um alles besser zu machen als die besten EV-Fahrzeuge der Welt. Das bedeutet, mit wenig Batterie wird sehr viel Reichweite generiert, weil die Motoren sehr effizient sind und die Akkus sehr viel Energie leisten. Das Fahrzeug ist von Grund auf als Elektrovehikel geplant. Dementsprechend haben wir hier zum Beispiel Außenmaße, die halt eher Mittelklasse-Maße sind. Und im Innenraum haben wir einen Innenraum, der dann eher an die Luxusklasse erinnert. Wir haben hier ein Fahrzeug mit der 900 Volt Technik, das heißt, hier werden grandiose Ladeleistungen erwartet. Das bedeutet, dass die Schnellladevorgänge mit CCS-Standard sehr schnell absolviert werden können. Wir haben gebogenes Display, sehr auf den Fahrer integriert. Wir haben ein Center Display, wie ihr hier seht, dahinter noch ein verstecktes Staufach. Ja, wir haben natürlich auch ein Frunk, riesig groß, lässt sich elektrisch öffnen und wieder schließen. Wir haben Soft Close, wie ihr hier seht, sehr nice. Sehr schöne Metallic Lacke, da kommen wir gleich nochmal zur Übersicht, kann ich euch mal zeigen. Das sind die Interieurs. Hier kann man Platz nehmen und mit einer VR-Brille das Ganze nochmal das Fahrzeug konfigurieren und dann über diese Brille anschauen oder aber hier auf dem Display. Das Ganze habe ich dann auch gemacht. War sehr interessant. Hier wird mir also was zu dem Fahrzeug erklärt. Natürlich nicht so viel Neues. Ich kenne mich aus. Ich finde den Wagen geil. Schreibt mir mal gerne in die Kommentare, was ihr davon haltet. Wollt ihr davon mehr sehen oder nervt euch das? Kann ja auch sein. Wunderbares Heck in einem durchgezogen. Das heißt, auch die Rückleuchten ohne Cut, einfach von einer Seite bis zur anderen Seite.
Die Türen lassen sich extrem weit aufmachen, das fällt einem gar nicht direkt so auf. Das heißt, die gehen hier wirklich komplett auf, auch die hintere Türe, nicht wie bei den meisten anderen Fahrzeugen. Also hier ganz lässiges Beladen, Entladen, Einsteigen, Aussteigen, alles kein Problem. Und hier nochmal Soft Close, ganz leicht randrücken und das war's. Hier haben wir eine Kamera. Da haben wir eine Kamera. Und wunderbare Beleuchtung, wirklich. Das LUCID-Logo, was vorne am Fahrzeug drauf ist, ist auch nochmal quasi an den Konturen beleuchtet. Das seht ihr hier vielleicht nochmal ein bisschen. Sehr nice. Hier überall kleine Accessoires, die ich ganz nett finde. Hier haben wir den Ladeport auf der Fahrerseite. Und müsst ihr mal gucken, wie die programmiert ist. Die geht nicht in einem Guss einfach so auf, wie man das von anderen Herstellern kennt, sondern die tanzt regelrecht quasi wieder rein. Jetzt müsst ihr mal gucken, die geht erst oben rein und dann zieht sich der untere Teil wieder hinterher. Auch sehr elegant gemacht. Ja, Innenraumverarbeitung tipptopp. Das Einzige, was mir jetzt nicht so ganz gefallen hat, war genau dieses Teil hier. Das fühlt sich ein bisschen rappelig an. Mittelarmlehne kann man hochnehmen, da hat man dann nochmal Staufächer und einen Cupholder, selbstverständlich Smartphone-Halterungen, damit die nicht wegfliegen, integriert. Hier oben quasi die Sonnenblenden einfach ans Glasdach geklebt. Im hinteren Innenraum sehr viel Platz. Also ich bin 1,83 groß, ich komme mit meinen Knien nirgendwo dran. Das ist eher Mercedes S-Klasse in der L-Version. Hier auch ein Display. Da kann man dann zum Beispiel die Sitzheizung aktivieren. Man kann den Heckrollo bedienen. Hier haben wir nochmal ein kleines Staufach. Unterhalb dessen haben wir dann auch USB-Ports. Dann die Mittelarmlehne. Mit Cupholdern. Wieder ein Staufach. Und man kann auch direkt die Klappe zum Kofferraum öffnen. Und da kann man sich zum Beispiel die Getränke lagern, dass man da nochmal dran kommt. Auch Haltegriffe vermisst man in manchen elektrischen Fahrzeugen. Und Boxen oben an der Seite. Hinten dann nochmal 3 inklusive Subwoofer. Apropos, falls die Frage kommt, ist Spotify inklusive? Nein, ist es nicht. Aber der Premium-Dienst Tidal ist quasi über das Fahrzeug direkt integriert. Vermutlich nicht im Preis inklusive. Da sind die USB-Ports, die ich eben meinte, habe ich lange gesucht. Und hier haben wir einmal den Dachhimmel mit Ambientebeleuchtung. Hervorragend. Einmal die Sonnenblende. Fanshop auch inklusive. Alle, die bei diesem Event dabei waren, haben einen Pocket gekriegt mit einer Cap, mit einem Bild, einem Mac. Und jetzt starten die Interviews. Viel Spaß. Okay. So we're here at the premiere in Europe from LUCID, and I'm here with Edson, Vice President of Sales and Service for LUCID. When will the LUCID be available? Like when will it hit the road in Germany or Europe? Yeah, so we will have cars for test drives this year, 2022, and we'll begin deliveries toward the end of the year in Europe. Is it a trick question to ask for a more specific time frame? It's a trick question, yeah. It'll be toward the end of the year. Okay, we stick by it. Specific. Okay, fair enough. And Not an exact date. yeah, let's say a month. I'll give you a quarter, fourth quarter. Okay, I won't tease you anymore. Okay. So now you have opened the shop in Munich. Yes. Is this, because this is the only shop in Europe, will there be more shops in Europe until the end of the year? Yes, there will be. Yeah, so we are first in Munich. It's a great market, very important market. We're happy to be here. We'll also have locations in Zurich and Geneva and the Düsseldorf area. Not all this year, but in the near future. Wow, that's a steep schedule you have ahead of you. Yeah, we have 24 locations in North America already.
So we're used to steep schedules. That's part of the business, and so we have a number of leases already signed, and we're working on getting them open as soon as we can. How do you guarantee like the service for customers in Berlin, Düsseldorf, etc.? Yeah. So we have our service centers. Like you say, we have one in Munich secured already. It's not open yet, but we do have a location. In an area where we don't have a full service center open yet, we often have partner locations where it's still Lucid technicians doing the work, but we're using space of a friend. And so we'll be able to perform work in Berlin and in somebody else's location. We also have a fleet of vans. And really that's our primary desire when we service a car is either to do it over the air through software or to come to you in one of our vans and do the work at your home. It's fascinating. I worked for Audi a couple of years back, and if you would have told the people like 10 years ago that cars can be updated over the air or someone is maintaining a car through a van, that's incredible. But then also, because it's an electric vehicle, the type of maintenance that it needs and the frequency of maintenance is less. And so you can take new approaches to how you service the customer because you're doing different types of work. So we can perform over 80% of service procedures in your driveway. What is the best beer you want to drink here in Germany? Is it? Okay. Ich liebe Frischbier von Vetter in Heidelberg. But you're in Munich. Yeah, okay. Es tut mir leid. Ich liebe Franziskaner dunkles Weißbier. That's the right question. We have to cut it. What is your target group or target market? Yeah. Generally, the customer that we're talking to is the same customer that's looking at traditional German luxury vehicles, 7 Series BMW, 5 Series BMW, S-Class, E-Class. That's the type of consumer that's interested in the car that we're selling. Do you think the EQS from Mercedes, last question, is compatible? I think that we should let others make that comparison and draw their own conclusions. We're happy to have that comparison made. Okay, I saw both cars. I think you're going to win. Thank you very much for the nice interview, and have a wonderful event and all the best for Lucid. Thank you. We have the next opportunity to talk to an important person from Lucid. I'm here with... My name's Jeff Curry. I'm the VP of Marketing for Lucid. When you say marketing, we are here in Munich. This is the first shop. The question is like basically in front of me. Why Munich as the first location in Europe? Well, I think the world knows that some of the best luxury brands are from Germany and near Munich. This is where some of the best luxury cars in the world are from, and so we decided to bring the LUCID AIR to the heart of Germany, to Munich, and have this as our first studio location. Now, because the car we're introducing really does set a new benchmark, a new standard for what an electric luxury sedan can do. We've got a car with almost over 1,100 horsepower, but you can still do a range of over 900 kilometers WLTP. So you've got this no compromise nature of the product that really takes it to the heart of the German auto market, where they're just introducing their first electric luxury cars, and we want people to know about Lucid as they're learning about that. To tackle BMW, Audi, and Mercedes? Well, we think they'll be interested in consumers will be interested in seeing what we offer and understanding the differences. So as people are getting more and more interested around the world, and especially in Europe now with electric cars, the amount of electric vehicles sold is going up every month. And people are increasingly interested in sustainability and their choices. So we think it's the perfect time to introduce a luxury brand from America, from the heart of Silicon Valley. Let's go like the model, like what is the target group? I assume it's like the Mercedes S-Class, the 7 Series of BMW and Audi A8? Yeah, absolutely. We think a lot of people will be coming out of their S-Class or out of their 7 Series or A8 and going electric for the first time. And they have new choices on the market. They don't have to stay with a traditional luxury brand who are good at making gas engine cars, but maybe just learning how to make their first electric vehicles. So Lucid is electric by origin. We started as an electric brand. We're coming out of Silicon Valley. We're a tech company by nature. Our product happens to be electric cars, but at our core, we're a tech company. And we're building our brand on the back of having the best electric vehicle technology in the market. Where do I charge the car? I know you're a luxury brand, perhaps you have a complete different approach, but I know from regular electric vehicles, so they make a package deal with all the
high performance charging stations. Do we have something similar? Yeah, we will absolutely. We haven't announced our partnerships for charging yet, but of course we're compatible with all of the high-powered networks that are available in Europe. We'll go on sale right at the very end of this year here in Europe with our first deliveries, and so by the time we're on sale, we'll have those partnerships announced that will include charging. In the U.S., for example, when you buy the car, you have charging on the Electrify America network. That's nationwide. And I think this is crucial to make this transition, because I think most of your customers will come from combustion engine, right? I think so. People will be transitioning into their first electric vehicle. Of course, some people may have had a Tesla Model S and will be wanting to try something new and will upgrade to a Lucid. But most people will be starting with their first EV. So that's part of the job of our sales team too, is to educate people about where to charge and how to charge. I have to ask the question. I tried to get it out of Zach. Can you be more specific than Q4 for the delivery in Europe? No, we do. By the end of the year, we'll be delivering cars here in Europe. So we're ramping up our factory and production in Arizona. We've got a lot of orders to satisfy. We've got over 30,000 pre-orders globally for the car, which is incredible for the the price range that we're targeting here, the luxury segment. So we want to get cars into the first European customers' hands by the end of the year, and we expect to do that. And this is the starting point, though. It's starting to let people know what Lucid is as a brand. We've got to have cars on the road, start doing test drives for customers, and we're already available for reservation in a dozen European markets, and we expect that to grow and develop. And people can find out more information on our website, and they can reserve and configure their cars now. So you start with a Dream Edition. Is there like a rough idea, or can you give us a rough idea when the other models, the more less expensive ones, will hit the market? Yeah, I think for the other versions of the car, the Grand Touring, the Touring, even the Pure model, which will start at around €100,000 in this market, you'll see those start to come in 2023.